Un felis dos dia di Pasku pa kada unu di boso i mi ta spera ku kada unu di nos por a pasa un Pasku felis huntu ku nos famianan djaserka i tambe huntu ku nos famianan di iglesia. I awor nos ta aspirando pa un aña nobo i nos no sa kiko e aña ei lo bai trese pa nos. P'esei ku Dios por yuda nos kada dia pa segun ku e dianan ta pasa i un otro aña lo kuminsá, ku nos fe den Señor por krese i oumentá kada dia mas i mas. Laga nos tin un palabra di orashon. O Señor Dios, nos ta bini awe meinta un bes mas bo dilanti. Nos ta gradisí bo pa e dianan ku nos a pasa, Señor. Danki, Señor, pa Pasku. Danki, Señor, pa Jesucristo. Danki pa e sakrifisio ku el a mustra pa kada unu di nos i ku awe nos por a selebrá Pasku. Kristu Hesus ta e rason di Pasku, ta e rason pa e momentu aki i ta e rason pa tur kos den nos bida. Kompañá nos durante di e dia aki, sostené nos i tene nos man, nos ta pidi bo den nòmber di Hesus. Amen.